BBM itu artinya benar-benar menghina. Lah, kok menghina? Nah, seru, mulai seru. Bener kan? No, Papi masih ingat dulu nih, waktu lagi nyanyiin lagu apa ya? Apa? Oh, ini. Di bawah sinar lampu semprong. Ya, Papi oke juga nih suaranya. Kan mantan penyanyi. Aku gara-gara Mpok Ria. Iya, ngapain mau dia tawarin sama Om Adit? Kok lagi marah? San, ngomong-ngomong Susan jadi penyanyi kan udah lama ya? Udah lama juga tuh. Berapa tahun? Ya, baru 2 tahun. 2 tahun lama. Dulu pernah ini nggak, pernah menang lomba karaoke nggak? Kagak pernah. Oh, terus? Oh, dulu waktu 17-an sih pernah. Juara berapa? 2, tapi dari belakang. San, ngomong-ngomong nih Susan sekarang udah terkenal, udah banyak penggemar. Ada enak gak enaknya nggak jadi orang terkenal? Ada. Enaknya? Banyak temen. Nggak enaknya? Banyak temen juga. Oh, nggak enaknya kebanyakan temen? Iya, banyak yang datang ke rumah. San minta fotonya, San minta alamatnya, San foto bareng. Ya, itu udah resiko, San. Iya gitu kok ya, ada yang mau jadi penyanyi lagi. Oh, banyak yang pengen jadi penyanyi. Siapa sih? Ada temen Susan juga yang gendut. Oh, gendut jadi penyanyi? Iya, coba aja lihat. Iya deh, kita coba tonton. Anak papi udah bisa nyanyi sendiri ya. Hebat. Siapa dulu dong maminya? Mantan petinju. Boy, Jack. tonjok. Di TV kok lu kelihatannya langsing amat. Papi salah lihat. Yang langsing itu bukannya si Jackie, Hmm? tapi gagang mikrofonnya. Wah. Makanya pakai kacamata dong. Males, kacamata udah taruh aja dalam. Gua pakai kacamata ke orang culun. Ah, riuh amat. Diem kek. Epan pengen dengerin suara aja nih yang garing camping. Heh. Tuh be, lihat be, ayo be, nyanyi be. Wah. Keren. Kok bisa jadi tinggal gitu sih? Itu Keren ya, itunya. kamera, kamera. Kameranya hebat ya. Tuh be, wow. Weh, Abang. Superman. Udah habis ya? Dah be. Udah, matiin ya. Iya dah. Aduh, anak mami hebat juga ya. Aduh, gak sia-sia mami ngedidik lu ya, Jack ya. Iya dong. Hebat ya. Tahu nggak? Waktu lu masih dalam perut, mami pingin banget dia punya anak kayak Elvis. Cie. Ya, walaupun pas lahir body lu lebih mirip sama Elvis Sukaisi, tapi suara lu bener-bener garing. Maklum aja deh, dulu kan pas ngidam mami nelen priwitan. Jackie. Apa? Dulu nih, gini-gini papi lu mantan penyanyi keroncong. Oh, mesok. Iya, julukannya dulu Siapa? buaya keroncong. Ya, keroncong. Bukan ibadah keroncong. Dulu cewek-cewek tuh tergila-gila sama papi. Salah satunya nih Mamelo. Oh gitu. Jadi ayah dianggap cewek gila gitu Lah. ya? Sembarangan. Emang mami bukan? Nggak gila gitu, nggak gila. Ngomongnya BBM sekali ya. Apaan tuh BBM? Bahan bakar minyak. Bukan. Apaan? BBM itu artinya benar-benar menghina. Lah, kok menghina? Nah, seru, mulai seru. Bener kan? Tang. No, papi masih ingat dulu nih, waktu lagi nyanyiin lagu apa ya? Apa? Oh, ini. Di bawah sinar lampu semprong. Ya, papi oke juga nih suaranya. Kan mantan penyanyi keroncong. Iya. Mami lu histeris sambil teriak-teriak. Zainab, Zainab gitu. Pakai nangis segala kayak nonton Michael Jackson. Iya. Aja nih orang. Tiap hari nih papi terima kiriman kembang dari cewek-cewek. Saking banyaknya tuh kembang, papi sampai buka kios kembang. Dijualin lagi ya? Iya. Cari untung dong. Ngeraba sih. Dapat kiriman kembang dari cewek-cewek. Bilang aja nape dulunya abang mantan tukang kembang. Kalau ngomong hati-hati ya. Jangan didengerin, Jack. Papi lu emang kalau ngibul emang nomor satu sih. Emang sih dulunya dia penyanyi. Cuman nyanyinya kalau pas ada kondangan aja doang. Tahu nggak? Itu juga bayarannya. Apa ya? Pakai nasi Apa? sepiring sama buah pisang, ya kan? Iya, masih mending ada bayaran. Ditimbang lu kagak bisa nyanyi. Bah. Jangan salah ya. Jack, mau dengerin suara mami lo yang oke nggak? Jangan, jangan, jangan. Boleh, biarin Pi. Nih, dengerin ya. Coba. Gimana? Iya. Anak ayam Gempa, gempa, gempa. Gempa, gempa, gempa. Mati satu tinggal 9.999. Nah, gimana? Oke nggak? Oke nggak? Lumayan. Mami lu cuma bisanya nyanyi itu doang. Kebayang nggak lu? Anak ayam turun sejuta. Nah panjang bener tuh lagu. Bisa jadi pendek, Pi. Begini. Gimana? Anak ayam turun sejuta. Gue takut. Aduh, oh my god, ini bener-bener Jackie. Aduh, rasanya emang pingsan. Ayo tewas aja deh. Payah juga lo pakai tewas di rumah segala. Kalau namu ya namu aja dong, jangan pakai tewas di rumah aja. Ayo kan artis, ntar masuk koran lagi. Abis, ayo gemes banget deh. Bisa ketemu sama penyanyi idola aye. Iya. Sekel, mekel, kayak bola bekel. Udah lama ya pengen ketemu, pengen kenalan. Kalian mau minta foto. Oh iya. Ayo juga pengen kenalan sekalian mau minta sedekah. Ayo juga. Pengen dah kenalan. Sekalian mau minta duit. Lah. Ini rumahnya ada yang sama nih kayak Aye. Oh, tes, tes, tes. Ah, apa lu bilang duit? Ada-ada aja lu. Beli. Ayo pe lagi. Apa? Udah dari orang nih. Lah, Ayo pengen banget kenal sama si Jackie. Perasaan gue ngetop baru setahunan ini deh. Iya, kira-kira ada gitu. Sekalian pengen minta untuk Tapi Kenapa juga emang udah. kalau kos kaki bolong yang bekas saya pakai mau nggak? Mau udah mau, mau. Iya, iya, mau ya. Anak-anak terlalu banyak ya permintaannya. Iya. Gimana kalau lu pada minta nih rumah sama isi-isi? nah, ayo. Boleh juga tuh idenya. Kita tinggal di sini sama Jackie. Tante mau om pindah aja ke panti jompo. Daripada unsur ini. Emang nih. Ngelunjak ya, pada ngelunjak ya. Apa om? Ngerujak. Wah asik bener tuh. Mau dong om ngerujak. Wah, ada lagi. Ngelunjak, ngelunjak. Kenalan sih boleh, tapi yang sopan Yang dong. ya sopan nggak? dong. Ngomong sama orang tua Jackie jangan begitu ya. Abis ini, ayo, ini orang tuanya Ayu nih. Habis gimana ya om? Kita bener-bener idola sama anak om ini. Iya, iya. Kagak nyangka Jackie punya orang tua yang hebat. Iya, benar. Yang bisa ngedidik Jackie jadi top. Iya, top hebat. Tapi ngomong-ngomong Jack, apa kagak ada yang lain? Apaan? Apaan kagak ada yang lain? Mami dan papi. Jujur amat lu ngomongnya. Tahu nggak? Biar gini-gini nih kita termasuk barang langka ya lagi. Gak ada duanya di dunia. Ya nggak, ya nggak? Tunjuk, tunjuk, tunjuk. Dia, dia malah suruh Sorry Ayu. om. Malu, Tante. malu. Mantan petinju wong dilawan. Oh iya. Action. Ya, ini cuma apa? Action doang. Yang ada kumisnya juga kan, keren. Iya. Antes. Iya. Udah. Sekarang Jackie mau tidur dulu, mau istirahat Mau dulu. istirahat ya. capek. Kamu pada pulang dulu deh. Ya, mau Ntar pulang ya. Jackie mau Jadi istirahat capek. dulu. Ntar kalau bisa nyanyi lagi gimana? Oh, iya. Tadi kan ada di TV. Lihat nggak? Nonton nggak? Nonton. Nonton. Bagus tadi. Kan mau ke sini ya kan? Oh, perjalanan ya. Tadi. Iya. Makasih ya. Tapi sebelum pulang, gue minta tanda tangan lo dong. Oh, mau pakai cap jempol segala nggak? Jangan. Orang seperti lo sih jempolnya segede jengkol busuk. Loh. Amat lu ngomong. Jempol segini lentik dibilang jengkol busuk. Iya deh. Udah deh gitu deh. Gue mau itu, mau keliling lagi deh. Iya, tunggu dulu, katanya lo mau minta Oh, iya. tanda tangan. Ayo juga di mana nih? Ya di sini aja deh, di sini. Sini. Oke, tunggu dulu sebentar.